قلت لهم والله ما نقعد من السفارة. شوفي لي حبك ولا شقيتوه. تعرفت معك ديك شوية، قلت لهم شوية ما كيما ما نحبش. كيما انا كي نمرض نقول لهم شنو ديروا لي جال، ما عاد راهو bleu. واش بيك؟ واش بيك؟ واش راكي؟ Ça va انت؟ شنو هذا؟ داروا لك وسم كاش منها؟ هذا هو سقسيته دوكا. وانت شوفي le scanner عطوني غير. واش راكي؟ دوكا خرجتي؟ بالك تدخلي الأمان. لا لا والله ما قلتيلهاش. في حالة. واش راكي عملتي؟ Ça va والله، انا 16 عباك تاني بربي خرجت، قلت نخرج ma famille ونخرج parce que انا 16 toujours. Ça va والله الحمد لله ça va. Déjà خليتها عند خالي. دوك راني préparation shopping d'affaires. نعم، نعيط غير اللي نحبهم. Je sais pas si je vais vivre longtemps. Ça va très bien, je respire pas. قولوا راني شوف داروا لك تشكا. تشيك la perfusion خليها. انا les petites santé، ما عنديش les globules، ما عنديش. دوك تشوفي السخانه تاع الصح. Parce que نحب نموت عليهم فنانة. عمر ديالي ماشي فنانة، حبه فنانة normal معاك. J'adore تبشرت ما اسمع، جبت لك تفاح. لا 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 لا، شي لا لا. باينة بلا كي هذا ما يكون غير الخير، ما يكون غير الخير. La clinique هذه ما نعرفهاش. Très bonne clinique شهرزاد، meilleure clinique. زيد انت كاين الناس كاع تعرفي. لا جات طلع عليها اليوم الجمعة، لا جات طلع صاحبي والله. Bonjour docteur. Bonjour. Attendez docteur. Ça va? Un peu, j'ai tout. Ouais, j'étais vraiment bloqué dans le bloc. Ah bon. Bloqué dans le bloc. Intervention. Lisez-moi les résultats s'il vous plaît. Je vais ramener son dossier et je reviens. Ramenez-moi le dossier, si vous ne tardez pas docteur. Oui, oui. Grand professeur. باين. لا لا لا. اسمعوا من الناس. يكونوا معانا. S'il vous plaît, mademoiselle. انا Oui. المشكل. لا لا، ما كاين والو. Qu'est-ce qu'il y a docteur؟ لا ما كاين والو بصح. Docteur, j'ai le droit de savoir, docteur. ما كاين والو بصح راني معاك، بصح علاش راكي هكا؟ واش قال لك؟ والله غير والله ما قال لي والو والله. واش كاين تشوتشو؟ يتشوتشو. قسما بالله والله تعالى ها عبالك انا باش ندي عليها صراحة براسها بنادم، وهي راهي توجد لك اقسم بالله ما في قال لي والو. انا معاك يا اخي، انا معاك. ايه اللي فيها الخرب بيجيبها. والله العظيم والله ما انت عايز يدوخني هذا الانسان هذا. ما كاين والو، ما كاين والو، ما كاين والو، ما كاين والو. Je sens, je sens, je sens qu'il y a un truc là. ما كاين والو. ما سمحي لي. شوفي نقول لك حاجة، انت اذا زعما وجهو cancer، cancer يداوى ان شاء الله. اذا عندك cancer، ما قاليش cancer، ما قاليش، ما على باليش واش قال لي كاع. قاعد يهضر بالعقل وانا قاعد نرجع والله. جيبوا لي هذا الصبح. ماشي كاع كريم، كريم envoyez-moi c'est bon. On m'appelle de partout, je suis dépassé. Il n'est pas du tout favorable. Vraiment. Attendez, attendez, on va voir de près. Vous avez tous les paramètres perturbés. Je dois vous le dire, hein. Vous avez votre bilan inflammatoire, il s'annonce très mal. زعما راهي فاهمه حاجه كي راهي تخزر في الطبيب هكا. C'est des symptômes qui ne sont pas du tout. On parle de quelle maladie? J'accepte. C'est un cancer? Non. C'est quoi? C'est un virus? C'est une infection. Et voilà. Et voilà, ça s'explique alors. Et ben, voilà, ça s'explique. C'est ce qu'on suspectait. C'est quoi? Je souhaiterais vivement que ce ne soit pas cette maladie qu'on craint le plus. Écoutez. كيف اسمها؟ Protégez-vous, s'il vous plaît. كيف اسمها؟ علاش بصح؟ Protégez-vous. بصح خلاص انا même زعما تعديني صح normal علاه خلاص من قبل ولا نسلم عليها ونبوسها. ها bien sûr علاه bien sûr نزيد نسلم عليها حبيت ما تخافيش عليها. كوثر les hommes. Comment? كيفاش؟ D'ailleurs, c'est écrit. ممنوع الدخول. لا لا لا. Et puis vous avez fait une infraction majeure, je me demande comment vous êtes champion d'Afrique, c'est pas n'importe qui quand même. Bien sûr. Et alors, كيفاش c'est écrit? On a donné des instructions pour que personne n'entre dans cette chambre. On a Non, non, moi j'ai parlé à Karim. قلت له خليها انا قلت له خليها تدخل. Non mais elle va encourir une maladie très grave. الشر يا اختي بعيد الشر بعيد الشر Des instructions pour que personne Non, n'entre dans cette non, chambre. je veux pas qu'elle tombe malade, surtout elle est jeune. Elle est jeune, mais on n'avait pas à rentrer. Mettez cette camisole. S'il vous plaît. ما تخافيش. اه مش باهي. Protégez-vous. Vraiment, vous mettez de l'embarras, hein. ما بعيد الشر يا دكتور ما تخلعنيش يا دكتور. Je vais faire un arrêt cardiaque. Non, je vais vous faire quand même. Comment elle s'appelle déjà? Moi je l'appelle Souker, elle s'appelle S'il vous plaît, asseyez-vous, calmez-vous. بصح نقول لك معليش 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 مش عندنا. Attendez, attendez que je continue. عطيك قلت لك ندير خبط علاش صح علاه عبالك هي لما المريضات تزيد عليها اضحك هو اضحك قسما بالله والله اضحك. ما يقول لك ما ضحك انا ليش ما ضحك يا اخي؟ علاه انا خايفه عليك مانيش خايفه. علاش بصح علاش تخافي عليا علاه؟ يلا جيب كان شويه رايحه تعطيك بصح والله On fait بصح واش عندها سيده؟ واش عندها؟ Mais vous dites n'importe quoi. والله ما على باليش ما على باليش كاع واش راك تهضر عندها بدات سمح لي بصح لازم نعرف راني في عند بنتها كيف انا نصبر مامي اذا عندها كاش مرض نصبر انا دار. Que ce soit le virus ou le plus. Et voilà. زعما تقدر تعدي. Vous avez été vacciné? Non. لا ما دارتش vaccin. بصح انا اللي vaccinée كنتش vaccinée. اه. انا اللي vaccinée في بولندا. بصح ما عاودناش حنا ال vaccin. ربي كاين يا اخي ربي بالك انا تلقوا بايديكم الى التهلكه. انا صح انا ربي jamais خلاني انا ربي jamais خلاني اذا عداتني معليش normal شنو عداتني والله. D'accord. Ce matin, elle avait un fou rire, elle avait fait un fou rire. Elle a failli l'évacuer en psychiatrie. On croyait qu'elle avait une dépression nerveuse. Elle faisait que rire. سكر الموت عليك على بالك. Elle m'a vraiment touchée. Tu m'as touchée à la belle. Qu'est-ce que c'est ça? C'est pas mon téléphone. C'est pas mon téléphone. Oh là là. C'est pas mon téléphone. Oh là là. C'est une tension vraiment basse. C'est quoi cette ما تركتي. على خليها. S'il vous plaît, s'il vous plaît, qu'est-ce que vous allez nous donner? Mettez votre baguette, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Nous allons avoir deux cas encore. Prenez les choses à la légère, mademoiselle. Hein. Je sais pas, هذاك انا شوف انا نرعش ما على باليش déjà انا هكا ما على باليش. Pardon? خلاص خلاص. Excusez-moi. Les poumons. On va vous évacuer Oui. tout de suite. Je démarre. On va l'évacuer au deuxième étage, un service spécialisé. Non. Non, surtout pas ça. Surtout pas. Je peux marcher, docteur. Attendez, on va vous ramener le... Allô? Asmaï? Allô? Asmaï? Votre correspondant n'est pas disponible pour le moment. Veuillez laisser un message après le bip sonore. دكتور انا عيطت لي انا في هذه La réception يقولوا لك خليه حتى انا في réception قالوا لي وقلت لهم صح كل نقولوا لهم عندنا les bras ياك supposons que ce soit les bras, c'est la panique, c'est la panique في ياك. Donc là, vous allez vous allonger, on va vous prendre votre tension, on va vous prendre en charge. Enlevez-moi ces je vais aller vous répondre. يا وانتي اللي مسكينه. قلتني بس نحب لما مسكينه ماشي كويس. Vous avez quel typage? Hein? Positif. Positif. Vous allez informer vos parents, vous allez leur dire que vous allez rester tranquille. Oui. Installez-vous. Installez-vous correctement. نحي صباعي. Non, non, restez. Allongez, allongez. Installez-vous. Installez-vous. J'avais une caméra cachée. برافو كوثر. صح وين راهي la médaille تاع ال championnat d'Afrique؟ نستعرب بيكم نستعرب بيكم. اسمحي لي من زيد هذه انا اللي ديرني هكذا علاش ديرني نستعرب بيك انا بديت نقول impossible كيف شوفي même تمركي ماشي بالمرض ماشي بالمرض زعما. هذه شوفي لما تقولها لي والله ما تقولي déjà نهضر عليها. ربي يشافيكم كاع كاع، سواء مرض cancer لي مرض سيدا كاع كاع، الله يشفيكم الله يشفيكم.